Idikit mong mabuti yung kamay mo. Idikit mong mabuti. Bebe, ito tubig ko, tubig. Oh. Bilis! Na, Awapit mo dati. Nagilid. okay, nangunguna na to. Nagilid mo na Malapit din. na. Kaya kalahati. Awat? Kunyari mapaklip kami sa umangat na. Umangat na. Mapaklip kami ka no ah. Nagpabatid kayo na. Ay, tapon. Scripted na ako. Tina. Bilis! Kunti pa, kunti pa. Dapat punong-puno. Sangsang ako dyan. Bilisan mo, puno na yung kabila. Puno na. Kunti pa, kunti. Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Last, last, last. Last na. May tulak na yung baso. Wag lang, wag. Okay! Panalo sila. Awan. Panalo sila ng 5,000 pesos. Parang tanga na stop